Tali ni pendek, Bang. Cubo tagak, ndak cayo Abang dulu, tagakan dulu. Oh, ndak, geser ka muko tu, Ustaz. Di muko tu, Bang. Nah, ya, kita Anak padusi bajoget di ateh. Sanak-sanak kita, ya. Dengan gudang-gudang duo koto. Dek, dek, buliah udah manumpang ciek, dek. Anak gadih duduk dulu. Tagak dulu, ya. Awang buek video ciek, kita kena. Ah, jauah-jauah anak gadih. Ah, nyo alun jinak bana deh. Ah, tenang diri. Yo. Itu. Ambo. Ambo ka sikonyo ni. Iyolah. Usah bagagam ni dah tahu ni si ambo. Ambo tu jando kayu batang tu ni. Balanci-lanci anu mah, Wak. Artisnya bisa turun. Bisa, artisnya bisa. Anda aman beko kan? Anda aman. Awak beko bisa aman, bro, kan? Ndak jaleh. Isian dari Bang. Oke, setelah ranjang, kita tampilkan dendang dulu. Sembunyi dendang, eh. Anang Pratama yang sengaja kita hadirkan dari Pariaman tercinta. Iya. Bantuannya. Ini beliau tu alhamdulillah mau bantu kami di sini, membantu dengan Mas Poniman atas perkawinan Adista gratis, nggak bayar mau dia. Kenapa? Pergaulan yang sangat luar biasa. Ayo, Mas Ermot, Mas Nanang. Silakan, Mas Nanang. Ambil kata dulu, ya. Kenapa? Apa? Iya, Mak. Awas, Bang, ya, bencong dia, Bang. Aduh, Abang, Bang. Aman, aman. Eh, kau dia bukan kau hidup, kau orang. Itu ayah kau nak tahu, kau. Kau dah tahu, betul, kau. Bos. Eh? Kemanakan itu? Kemanakan tu, Bos? Amai yo, panggil amai. Amai, amai. Iya, iya. Baik, Nang. Iya, Mak, amai. Bagaimana itu? Coba, Mas. Kita sebentar dulu. Satu. Satu. Boleh. Satu. Satu. Cubo kurangi efek saketek nan ikon kuniang, ya. Nan pakai gawal-gawal, gawal-gawal. Kurangi efeknyo saketek lai. Satu, satu. Satu. Efeknyo dikurangan saketek. Jadi apaknyo yang mah? Oh, efek.